Atapikku. Inuk Silis Høeghimik ateqarpunga, eqqumiitsuliortuullungalu filmiliortuuvunga maani Nuummi najugaqartuullunga. Tassa soorunami aamma meeraallunga, soorlu allattoqqissaartarnikuuara filmit sorliit isiginnaakkat akornanni pikkiginerpaallugit taava nikeqartarlutik. Kisianni eqqarsanngikkaluarpunga taamani sammilissallugu. Taava aamma angajoqqaat taakkua eqqumiitsuliortuugami filmiliortuullunilu aamma ataataga eqqarsarlunga taakku malinniarnagit taamani immaqa eqqarsaatiginngivippara allanik suliaqassamaarlunga eqqarsarnikuuvunga. Kisianni taava immaqa aatsaat qassit 20-nik ukioqalerlunga aniguisinnaajunnaarama, paaseriasaarpara filmiliortorusullunga, Roskilde Universitetimi ilinniarama inuiaqatigiilerinermik taavalu mediekommunikation, tassa tusagassiuutitigut attaveqatigiinneq. Taavalu tassani projektiliuinnaavittarlunga filmiliorneq, filmiliornermik analyseriillunga imaattoq allattuilluta suna, imaattoq filmini kampagnen assigiinngitsunik analyseriilluta taava paaseriasaarlugu soqutigisorujussuullugu kisianni naammaginagu taamatut analyseriinni, tassami. Nammineq sananagu analyseriinissaq taava paaseriasaarlugu filmileerusullunga. Taava Englandimi filmskolemi tigusaagama, aamma iserama, imaattoq qinnuteqarlunga. Taava tassani paaseriasaarpara pikkunaagissimallugu taanna ilinniarsimanera. Tassani Tarzani imaattoq. Qanormaa taanna isumannaa sikkerhedssele imaattortarlugu toqunnginniassagami Englandimi pinnginnermi. Aatsaat misigilerlunga imaattoqarlunga soorlu uummammioqarlunga suliarusutanik. Taava taamaasillunga ukioq ataaseq Englandimi filmiliornermik ilinniarpunga taamani 90-ikkut naalernerani. Tassa Englandimi meereerlunga nunatsinni uterama, imminut immaqa filmnørditut isigilaarpugut filmiliornermik ilinniaqarsimallaarlutaalu ilai AV-assistentitut ilinniarsimasut. Sisamaagaat kammalaatigiit soqutigisaqatigilluta filmiliorusullutalu. Taava nunatsinni uterama taava uanga assiliisartorusukkaluarlunga filmini. Kisianni ilitsersuissussaqarnata oqaluttuassaqarnatalu naggataatigut allannikuusara oqaluttuaq aalajangeratsigu sanassallugu, filmiliarissallugu. Taavalu ilitsersuisuusallunga. Tassa Sinilluarit atserlugu, filmi Naatsoq. Tassa 98, 99 taanna suliarivarput. Rassi Thygesen pingaarnersat inuttaralugu. Tassa imatut misilittagaqarfiginnagu ilitsersuisuuvunga. Taava imaattoq soorlu uippakajaarnartorujussuullunilu suut tamaat nutaalluni, aamma paasillugu qanoq stressernartigisilaarit, suna tamaat aalajangertussanngorlugu tassami. Soorunami suleqatigiilluta, tamarmik pikkoriffillit suleqatigiinnissaq, suleqatigiinneq atorparput kisianni ilitsersuisuulluni taava arlaannik paatsoortoqarpat imaluunniit isumaqatiginngittoqaraangat taava aalajangiisussanngorlunga taava soorlu aamma kiserliornalaartarsinnaalluni ilaanni soorlu aalajangerniarluni. Soorunami filmilioqqaarluni kingumut massakkut isiginnaarlugu imatut perfektiunngilaq kisianni ilinniarfiuvoq soorunami. Filmiliorluni allatut ilinniarneqarsinnaanngitsorivara kisianni filmiliorluni. Taava taamatut kukkussutit ilinniarfigisarlugit aamma iluatsissimasut aamma tieqqittarlugit, ingerlateqqittarlugit. Taamaammat massakkut nuannarivara taanna siulleq filmiliarisimasara, kisianni tassami takusinnaallugu aamma qanoq pitsaanerusinnaanersoq. Sallinganera oqassaguma soorlu taanna naalliuttorujussuusutut uanga misigigama ilaa tassani stressernermi ilaa. Kisianni nuannersorpassuaqarpoq aamma suleqatigiinnerput nuannernermut ilaa kikkut tamarmik akissarsiaqarnatik suleqataagamik taavalu soorlu taanna aatsaat imatut filmiliortoqarsimanngitsoq siornatigut tamatta misiliilluta ilaa ataatsimoorluta kammalaatigiilluta suleqatigiinneq taanna nuannersorujussuuvoq misigalugu. Taanna uanga nuannarinnginnakku inuit piumaffigissallit ilaa imaaliorit, imaaliorit kisianni ilaa taakku aamma nammineq kajumissutsimik suleqataagami taava taanna misigalugu tapersersorneqarluni nuannersorujussuuvoq misigisaq. Kisianni taava soorlu ilaanni unnuakkut immiussisaratta ullukkut sinittarluta, unnukkut taanna sinilluarit pisuugami. Taava aatsaat taarsigaangat ilaanni immiussisarluta. Taava ilaanni tininganissaa imaluunniit ulinnissaa imarsuaq ulinnissaa utaqqisarlugu. Taava ilaanni eqqarsaatiginngisagut tamakkua utaqqisarlugit, imaattoq. Ikimaartitserusaarluta, qaammat nuinissaa utaqqillugu imaluunniit ulinnissaa utaqqillugu soorlu nuannersorujussuit eqqaamavara. Taavalu soorunami imaattoq. Aamma isiginnaartitsisartut taama pikkoritsigisut suleqatigalugu nuannerpoq assi assorujussuaq pikkorikkami ilaa misilittagaqartorujussuullunilu. Immaqa oqaannaraanni nammineq ilitsersuivoq nammineq qanoq iliornissani, uanga oqaluttuaq allareerlugu taavalu ilaanni oqaloqatigilaartarlugu kisianni taanna nammineq imminut inuttassanik nassarivaa. Aamma taanna nuannersorujussuuvoq. Assigiinngitsorujussuusarpoq, projektikka aamma assigiinnginnermi, filmiliortuullunga eqqumiitsuliortuugama. Taava apeqqutaasarluni projekti suna samminerlugu soorlu suleqateqaraangama, soorlu massakkut aamma titartakkanik filmiliorpugut taava taakkua studiami Christian Rixikkut ornittarpakka ilaanni isumaqatigiikkaangatta tassani suleqatigiissalluta. Kisianni immaqa amerlanertigut, uanga maani angerlarsimaffimmi suli imaattoqarpunga, allaffeqarpunga, sannaveqarpunga. Taava tassa ullaaq makeriarlunga, ullaaq kerseriarlunga, kaffiseriarlunga taqqammertarpunga. Taava ilaanni ulloq naasarpoq suli aninanga. Suli immaqa qanormaa træniinnaqarlunga t-shirtillu ilaa uffarneqarnanga sulisimallunga. Eqqumiitsuliortuuvunga, mediat, suleriaatit assigiinngitsut atorlugit. Taamatut imminut taagorusunneruvunga. Taava taassuma ataaniippoq aamma filmiliorneq. Oqaluttualiortutut, ilitsersuisutullu ingerlatsisorlu ilaatigut, imaattoq pisariaqaraangat. Una eqqumiitsuliornerup silarsuaani taassartakkatsinni imaattoq titartaasinnaanngilanga iluamik tassami, qalipaasinnaanngilanga ilaanni skulpturiliorsinnaavunga, kisianni taamatut oqareeraluarluni ilaa imaattoq. Medias akuusarpunga soorlu filminillu skulpturinillu installationinillu assigiinngitsut atorlugit akoorisarpunga. Ilaatigullu aamma tusagassiuutit atorlugit suliaqartarlugu. Emil Hertling Perronar, imaattoq. Najama aappaa saaffiginnikuuaanga tassa sumikkut pillugit filmiliussannginnersugut, piviusulersaarusiaq. Taava ingerlaannaq angerpunga aamma tassami qangali eqqarsaatiginikuuakku oqaluttuaq taanna imaattoq soqutiginartuutillugu, qanoq pisoqarsimanersoq taamani 70-ikkunni, saqqummeqqaarmata aamma pissutigalugu ullut tamaasa suli raatiukkoortarput, ukiut 40 ingerlareersut sooq suli nuannarineqarpat ila. Taallat taakkua aamma ilai politikkikkut imaqartut sakkortulaartumik aamma oqariartuuteqarlutik imaluunniit apeqqusiisarlutik. Taava soqutigalugu sooq inuusuttut, inuusuttuaqqat ullutsinni suli sooq erinarsoqataasarsinnaallutik ila, sooq taama soqutigineqartigisoq suli ullutsinni. Nikeriarsimannginnerluta apeqquserlugu inuiattut. Taava tassani taanna alapernaa suseq tassami qanoq qitiutillugu ila suli aallartippoq. Tassa Emil Hertling Perunaartilu marluullutik, taava isumaqaraluarluta ukioq ataaseq affarlu atorsinnaalluta tassami iluani naammassisinnaalluta kisianni ukiut sisamat atorpagut. Tassami allanut aamma suliaqallattaartarluta kisianni tassami aamma aatsaat taama takitigisumik taavalu pitsaasutsimik taama qaffasitsigisumik angusaqarusulluta suliaqaratta, suliarinerani qanoq ilikkagaqartorujussuuvugut, misiliisarluta uunga taava aatsaat nassaarisarlugu soorlu taamatut. Kisianni nuannersorujussuuvoq taanna misissorlugu soorlu angajoqqaatta mumisitsinerat taamani 70-ikkunni qanoq pisoqarsimanersoq misissuiffigalugu. Qanorlu uagut maani uagut silattorpugut Namminersorlutik Oqartussat pinngoreersoq. Kisianni taanna uagut taanna sorsuutiginikuunngikkaluarlugu angajoqqaagut tassaniinnikuupput ilaa taava qanoruna pisoqarsimasoq. Nuannersorujussuaq taanna misissorlugu. Taava inernera takorluukkatsinniit allaanerujussuuvoq, aamma taanna paasivarput soorlu dokumentariliorluni piviusulersaarumik suliaqartuulluni ammasuussariaqarpoq piviusoq sorusunneranut, qanorluunniit soorunami manuskriptiliorpugut, oqaluttualiorpugut, takorluugaqarpugut, taava taanna tunngavigalugu misissuilluta filmiliorluta kisianni taava imaattoq. Ilusaa allaasorujussuannguarput. Aatsaat naggataatigut aamma takusinnaallugu soqarnerluta, suna katersorsimanerlugu, sunalu nukittunerpaalluni tassani materialimi tassani. Taava aamma pikkorissunik suleqateqaratta assiliisuni qallunaat assiliisut killuisorlu taakku pikkorissorujussuugamik nuanneqaaq suleqatigalugit. Taava aamma ilikkagaqarfigisorujussuuvarput taanna nunatsinni taava filmiliornermut oorit imaattoq amerlavallaannginnami, oqaannaraanni soqarpianngilaq aamma soorunami inuiaat inuiaqatigiit angivallaannginnatta aamma taanna tupinnanngilaq. Kisianni aamma nunani allani taamaattarput, nunani allaninngaanniit suleqateqarluni taava nunani tassani qinnuteqarsinnaalluni oorinik katersorsinnaalluni, filmiliortut nunani tassaninngaanneersuni suleqateqalerluni, taama piumasaqataasara. Taava taanna suleriaaseq aamma ilikkarfigisorujussuullugu assigiinngitsutigut. Kingorna Emililu projektit allat aallartitagut, tassani misilittagaqarfiginikuusavut sumi sulianerani imaattoq atortorujussuugatsigu massakkut nunani allani aamma suleqateqartarluta. Assigiinngitsorujussuartigut isumaqarpunga filmiliortoqarsinnaasoq, imaattoq tassami pingaarnersaat immaqa, ja, takorluuisinnaaneq taava soorlu piumassuseq ila imaannaanngitsorujussuugami, kisianni taama Filmiliorneq ilinniarneqarsinnaanngilaq filmiliornani. Soorlu cykelerneq ilinniarneqarsinnaanngilaq atuakkamik atuarlugu qanoq cykelerniarneq tassami. Misilinneqartariaqarpoq taava immaqa imaassinnaavoq uppilaartarluni taava qaaqqikkaanni tassa ilaa ikkartarpaat. Unammillernarpaasut ilai taarusuppara nunatsinni filmiliorniaraanni ilaa infrastruktur imatut aqqusineqannginnatta illoqarfiup akornatigut tamakkua angalaneq ilaa akisoorujussuuvoq, soorlu maluginiarpara nunani allani filmiliorniaraangama taava biilinik atortut ikiinnarlugit aallartarput taava arlaannik takusaqaanga soorlu una aamma immiutilaartigu taava biili unitsiinnariarlugu atortut tassa biili suli tassaniippoq. Wow. Angallatit allaagami nunamukarniarneq taava tinnangasarneq mallertarnerlu ilaa nunami piniarneq imaattoq gummibådikkut qummut taava pisariisorujussuuvoq akisunerungaatsiarlunilu. Taannartaa unammillernarpoq. Allaanngilaq taamani tassami uagut immaqa siornatigut tassami filmiliortoqartarnikuugaluarpoq allat sullillugit, kisianni taamani 90-ikkut naalerneranut uagut taanna filmiliaraq siulleq suliarigatsigu misigileraluarpugut, ai, tassa pisoqalerpoq, filmiliortalissuugut ukiut tamaasa ilaa imaattoq. Kisianni imaannarnerusimagunarluni filmiliorpugut taava soorlu susoqarpallaanngilaq taava allat immaqa aallartippaat utaqqinalaartarujussuusarluni. Taava aatsaat ukiuni makkunani ukiut kingulliit misigisimanarpoq pisoqarnerujussuulluni namminersortut amerlatsissimallutik ikioqatigiittarlutillu, pisoqaannaavippasittarlunilu taava ingammik Film GL imaattoq. Filmiliortut Kattuffiat maani nunatsinni ukiuni makkunani nukitorujussuugami, tassami sullarittorujussuugami, malunnartorujussuuvoq, ineriartortitsisut filmiliornerup tungaatigut. Taava allaat soorlu massakkut ukiut tamaasa aamma festivaliliartarluta Berlinalemut imaluunniit Torontomut, tassami taanna avammut aamma filmit saqqummernissaat sammineqalermat, sukumiinnerusumik soorlu iluaqutaasorujussuusut isigivara. Taava aamma malunnartumik immaqa malugineqalernikuuvugut annertunerusumik soorlu Naalakkersuisuninngaanniillu aamma tapiissutit qaffalaarsimallutik suli imaattoq amerlavallaanngikkaluarlutik kisianni ikioqataasorujussuuvoq taanna. Neriunnarlunilu soorlu neriuuteqarluarnarlunilu siunissami ineriartorpallannissaat ukiuni makkunani sukkasoorujussuarmik ineriartortoqarpoq pitsaassutimikkut aamma. Assigiinngitsunik projekteqarpunga taava taakkua imaakkajunnerusarpoq, iluanaarutigivallaarneq ajorpakka, taava taamaammat imaattoq akiligassakka akilerniarlugit, allat sullittarlugit, qanoq soorlu dokumentariliortarlunga imaluunniit allanut aamma eqqumiitsuliornerit siulersuisut arlaannik suliaqalaartarlunga, akilersinnaanerummat, taamaammat ilaanni paatsiveerutilaartarpunga projektit amerlangaarmata niaqunni kisianni piorikkaartarlugit soorlu ullumi immaqa projekt ataaseq sammeriarlugu aqagu alla, ataasinngorpat alla soorlu taamatut ingerlavugut massakkut. Tassami takorloornarpoq inuit ilaat soorunami nalullugu suleriaaseq qanittuunersoq, isumaqarsinnaasut imaasiallaannaq filmiliortoqarsinnaasoq soorlu isiginnaaraanni halvanden time, 1 time, 90 minutsit taava ilaa 90 minutsiinnaapput ilaa sooq ukiut sisamat suliarivisigit. Kisianni immaqa assersuunneqarsinnaavoq, 100 meterimik arpattartut, soorlu atletikkimi OL-imi ilaa. Taava imaanngilaq 10 sekundit iluanni taanna naammassisaramakkit, 10 sekundiinnaat imaattoq akilerneqartassaaq sila 10 tassami. Sungiusarujussuartarput ukiorpassuit taanna anguniarlugu. Aamma filmimi taakkua sekundit, minutsit tamaasa eqqarsaatigeqqaaqqissaarlugit ila suna taanna firkantiaraq atorneqartoq. Tassani suna sumik immissavarput taava ila misiliisaqattaartoq soorlu piviusulersaarut taappat, immaqa immiussisarpugut 50, 100 tiimit taava taanna killorniarlugu 1 timinngorlugu soorlu. Taava piffissarujussuaq piareersaanermut, oqaluttualiornermut, aningaasaliinermut, inuit attaveqatigiinnermut, aftaleliornermut, tamakkua kontraktit, eqqarsaatigisassarpassuupput immiussinerit, taava killuinerit, ussassaarunnissaa, saqqummernissaa tamaasa eqqarsaatigalugit suliarujussuusarput. Ja. Ilumissarsiornermik aallerfigisartakkakka assigiinngitsorujussuusinnaapput tassami eqqarsaatikka kaaviiaartut soorlu. Kisianni malinniarsarisarpara suna uanga nammineq misigissutsikkut misigissuseqarfiginerlugit soorlu arlaat sammerusutaaq soqutigisara, immaqa atuarlunga imaluunniit fjernsynertarlunga internettikkut misissuigaangama arlaannik soorlu suna soqutigivara, assersuutigiinnarlugu massakkut pinngortitami tunngasumik suliaqarpunga filmiliorneq inuttaqanngitsut filmit sammivakka massakkut. Tassa aamma paasillugu qanoq pinngortitaq nuannarinerutigalugu massakkut taava eqqarsarlunga kisimiinneq ilaa nuannarisarpara pinngortitamiillunga kisimiivillunga, inunnut takusaqarsinnaananga, soorlu uumasullu pinngortitarlu ilagalugu taanna misigissuseq arlaatigut taava sooq taanna ilaa nuannarinerlugu taavalu soorlu arlaatigut taava eqqarsarlunga immaqa filmiliortariaqarpunga uanga pinngortitami inuttaqanngitsumik saaffigineqartarpunga aamma una. Una soqutigiviuk taava, ja, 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 imaluunniit, ja, ila, una soqutigivara, qanga suleqatigiitta. Taava uanga nammineq isumassarsisinnaavunga imaluunniit arlaat uannukarsinnaavoq taava isumassarsiaq nuannariukkut suleqatigiinnissaalu soqutigiukkut taava ilaanni pinngoriasaartarluni soorlu. Neriuutigiinnarpara nuannersunik suliaqarsinnaassallunga taavalu uippakajaaq stresserpallaarnanga. Nuannarisannik suliaqaruma naammagivara soorunami aamma akiligassat akilersinnaasuugut nuannissaqaaq. Kisianni taanna imaattoq aamma paasinikuugakku taanna uannut naammappoq aamma suliakka inerneri nuannernerusarput taamani eqqarsaaruma ilaa soorlu. Suliarinera susoqutigisakka neoqtaqalii suliaqaruma. Ullaaq iterusuttarpunga qilanaarlunga suliartornissamut.